Заншалта болоһон «Эхэ хэлэн – манай баялиг» гэһэн наадан уласаймнай һургуулинуудай хоорондо Буддын шажанай ехэ һургуулиин дэргэдэ 69-дэхиеэ үнгэрбэ. Эндэ үхибүүд элдэб олон шанга янзада мүрысэжэ, буряад хэлэн, соёл, ёһо заншал ба гар урлал гэхэ мэтэшэглэлнүүдээр бэеэ туршаба. Соёлой яаман уже 9-дэхи жэлээ оролсожо, туһалжа байна. Тиигээд олон үхибүүд суглардаг, 500-һаа эхилээд лэ 800 үхибүүд болотор. Тиигээд энэ үхибүүдэмнай гээд харахада, иимэ жааханууд ерээд, мүнөө харахада, жэл бүриһөө ходо сугларжа, гээд том боло болоһоор, боло болоһоор, харахадаш уже том болошоод лэ ябана ха юм даа. Тиигээд манай Хамба ламбагай хэлэнэ: энэ ходо һанажа ябагты, энэ дасан ерэжэ, иигэжэ сэнгэжэ, иигэжэ найрада хабаажа ябаа һэм бэ гэжэ. Тиигээд минии хэлэхэдэ, минии һанахада, энэ үхибүүдэмнай манай урдаа хараха үхибүүд боложо байна, манай будущее гэнэбди. Тус нааданда мүрысэхын тула һургуулиин багшанар шабинараа ехэ һайнаар бэлдэжэ ерэдэг юм. Иимэ хэмжээ ябуулганууд буряад хэлэ, ёһо заншал дэмжэхэ талаар һурагшадта ехэхэн нүлөө үзүүлдэг гэжэ тэдэнэр тэмдэглэнэ. Харин үхибүүд үгтэһэн шэглэлнүүдтэ ехэ хүсэлтэйгөөр хабаададаг. Энэ удаа тэдэнэр абьяас бэлигээ, гар урлаха шатабарияа тон һайнаар дурадхаба. Мүнөөдэр энэ «Эдиршүүд» гэжэ жаахан бүлгэм, жаахан хүүгэдэй бүлгэм абаад ерээд байнабди. Жаахан үхибүүдые бэлдэхэдэ ехэ хүндэ, юундэб гэхэдэ, мүнөө жаахан сэсэрлигһээ эхилээд үхибүүдэмнай буряад хэлэн дээрэ нэгэшье хөөрэлдэдэггүй, ород хэлэнтэй. Тиихэдэнь лэ ехэ хүндэ хүшэр байгаа. Тиигээд һанаад үзэхэдэмнай, мүнөө нэгэ 8-дахи классһаа, ангиһаа эхилээд лэ буряад хэлэтэй үхибүүдэмнай үсөөн боложол байна гэжэ хаража байнаб. Би ехэ нааданда орожо ерээб. Би уһалжа, хии дээрэ унанаб. Намда Арина Данзановна багшамни туһалаа. 69-дэхиеэ үнгэргэгдэһэн нааданда 49 бүлгэмүүд мүрысэжэ, Ахын аймагай Бүрэн голой дунда һургуулиин шабинар шалгаржа гараба. Нааданай зорилго хадаа буряад хэлэнэй баялиг болохо нютаг хэлэнүүдые алдуулангүй, эхэ хэлэеэ хүндэлхэ, нютаг хэлэн дээрэ харилсалгын оршон байгуулхын тула эмхидхэгдэнэ гэжэ мэдээжэ. Буряадай соёлой яаман тус хэмжээ ябуулга жэл бүри дэмжэдэг. Даша Шархунаев, Олеся Нанзатова, Буряад ТВ. Апрелиин 10-да Буряад Уласай засагай газарта гүрэнэй эрхэтэдэй хуралдаан үнгэрөө. Тус хэмжээ ябуулгын гол зорилгонь Мамайн добуун дээрэ Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай үедэ Сталинградые хамгаалһан буряадай баатарнуудай мүнхэ дурасхаалда зорюулагдаһан хүшөө бодхоолгын эхи табилга болоо. Это дань подвигу наших земляков, сломавших хребет врагу в главной битве Великой Отечественной войны. Мамаев курган — символ мужества. Наш памятник на исторической земле России укрепит связь поколений, воспитывая патриотизм молодёжи и напоминая: Бурятия — часть Великой Победы. Юундэ энэ түсэл Сталинградые хамгаалагша буряадай баатар хүбүүдтэ зорюулагдааб гэхэдэ, элинсэг хулинсагуудайнгаа нэрэ хүндэлжэ, ерээдүйн үетэндэ захяа болгон, Сталинградые хамгаалһан баатар бүхэнэй дурасхаалые хүшөө болгон мүнхэрүүлхэ шухала. Харин хүшөө бүтээхын тула хуулиин ёһоор бүхы эмхи зургаанууд зүбшэл үгэхэ зорилготой байгаа. Выражаем большую благодарность нашим федеральным ведомствам, нашему Министерству культуры Российской Федерации. Большое спасибо руководству музея-заповедника «Сталинградская битва» за содействие и понимание высокой значимости данной инициативы. Мүнөөдэр иигэжэ хүн зоной томо форумоор та бүгэдэниие амаршалнаб. Мүнөөдэр иигэжэ сугтаа, хамта суглараад байхада ехэ баяртай байна. Мы даём старт реализации проекта, который станет символом нашей, наверное, общей памяти и такой безграничной благодарности. Олониитын танхимай гаргаһан үүсхэл Буряад Уласай Толгойлогшо, Арадай Хурал, Засагай газар болон Холбоото Уласай бүхы албан зургаануудай дэмжэһэнэй удаа энэ ябуулга мүнөө эхиеэ татаба. Хүшөөгэй түхэл ба зурагыень буряадай уран барималша Юрий Эрдынеев зохёоно. Гэрэл Мажигдылмиева, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.